Yksindus, ahastus ja lootusetus. Kõik tahavad õnnelikud olla. Ning kuus üksteisega vaid riivamisi kokku puutuvad magala elaniku. Jah, nad kõik elavad, kuid kas see ongi siis elu? See on suur näitaja, lavastaja. Kui suur? Mida sa lavastad? Kriitikute poolt viimase 20 aasta Eesti parimaks mängufilmiks valitud Sügispall. Reedel kell 21.30 Eesti Televisioonis.